siis olen väiksed õhtused seened ka. Läksin ikka, otsisin ikka päris kaua enne kui leidsin neid. Oma lihtne olnud, jah. Kui palju oleks otsimist. Seda veel koju sõitma. Vajam. Nii enne seentega on. On lihtne leida tulega. Kui leiad, siis pidi, jah. Mõned räägivad, et kuni 100-kordne tugevuse vähe olema. Aga kõige parem kommentaar, mis ma leidsin siis enda kohta eestlastelt. Et see on kui Stargate hinge maailma. See film näinud on. Ja millest ma räägin. Tuores seent, mis see lihtne süüa ka. Mm-hmm.
soo kall ka. See lõhnab väga hästi. Ja võib ka võtta, jah. Võtab nina vahest jooksul, aga vahest midagi muud ka. Siis on see on juba prisisem seen, aga siin on nii palju muid tegelisi juba askeldab selle kallal, et kuidas me sellega tegeleme. Kas üldse sobib, võtame siit putikad pealt ära. Jahe on küll, aga vanadel eestlastel olid rääkimata naljad ka kui erinevatele päris ühti tasapindadele jõuvad seal räägitakse selle osa nalju mis öeldakse, et edasi ei tohigi rääkida. Aga siin on küll see on nii hea juba kõige pistab pärast kui edasi koju ka jõudma aga nii jah. Patarei rõu. Pidevalt on see patarei teema. Nimigi oli patarei. Aga mis siis ikka? Näeme siis, ma panen koitsa poole, amps on veel seda natuke edasi siit ja siis läheb.